voile blanche, ô ciel pur, que ma jeune prunelle éblouie, jadis, à contempler toujours avidement. Voile blanche, splendeur divine, ondoiement, coup d'aile, voile léger du ciel de Gaspésie, mer argentée où l'œil fidèle s'extasie, guet départs qui ne sont que recommencements, horizon infini qui parle éperdument de rêves, d'envolées d'âpre poésie. C'est grâce à vous que j'ai dans mon cœur étoilé des voiles en partance et du désir ailé. C'est grâce à vous que j'ai maintenant mon âme, des blancheurs de flottilles au mirage lointain, et que mon rêve, épris d'aube et de matin, est une flotte immense aux voilures de flammes. Rusticité, sans artifice, avec une âpre fermeté, que mon vers te célèbre en ta rude beauté, auteur que j'adore avec sincérité. Oui, que mon vers te loue avec idolâtrie, fleur de pierre que les tempêtes ont meurtrie, sol préféré des miens, ô petite patrie, qu'il chante la grandeur superbe de tes mots, tes algues vertes, tes récifs, tes goémons, et tes terribles vents du nord que nous aimons. Qu'ils chantent tes vaisseaux la tremblante voile, tes sombres nuits en mer, sans lune et sans étoiles, et tes pêcheurs vêtus de jaune et lourdes toiles. Que mon vers te célèbre en ton grave décor, qu'ils chantent tes sommets hautains où l'aigle dort, tes vieillards rêvant près de tes grèves d'or, qu'ils chantent la fureur de tes brises d'automne, ton fleuve rugissant, ton onde qui moutonne, tes fêtes enneigées sous un ciel monotone. Sol des frimas, splendeur sans borne, majesté, terre de rêve et d'envolée, immensité, que mon vers te célèbre en ta rude beauté. Chant du matin, vers le large où s'élève un souffle vaporeux, tandis que passe au loin la brise désirée, on s'échaloupe pour la pêche préparée. Le vieux pêcheur s'en va dans le jour langoureux. L'aube arrose encore les monts ombreux. Une douceur de rêve vert sur l'eau moirée, et l'écho, traversant l'atmosphère éthérée, apporte sur la mer des bruits mélodieux. Des bruits connus, venant de la fertile terre, des échos du réveil. Le pêcheur solitaire se dresse, frémissant, sur le flot incertain. Et de l'exil mouvant où se passe sa vie, il écoute d'une âme étonnée et ravie l'alouette qui chante au loin, dans le matin. La chambre, près du toit où tombait la lumière dorée d'un ciel large, toujours somptueux et vivant, près de la mer, en face du soleil levant, était ma chambre avec sa lucarne azurée. Au pied du cap abrupt à la crête ajourée, la mer roulait sans cesse un flot noir et mouvant, avec les chants lointains et les plaintes du vent. Montait vers moi la grande voix de la marée.
parmi l'éblouissante et douce paix du jour. Sans cesse, mon regard suivait avec amour l'aile blanche de quelque gracieuse barge. L'air lui-même semblait presque immatériel, et l'immense horizon, l'infini, l'éternel, m'entrait au fond du cœur avec le vent du large. Chanson. On dit que ce pays est rude, que trop grande est sa solitude, que trop sauvages ses forêts, que trop ingrats sont ses guérets. On dit que son flot en furie, pendant de trop longs jours charrie, le froid, le givre et le glaçon. Qu'importe, je veux le mettre en chanson. On dit que son pêcheur, robuste, est trop somnolent, qu'il est fruste, qu'il est bavard et langoureux, et pas assez ambitieux. On dit qu'un rêve vain l'obsède, et que même au sommeil il cède, parfois, en tenant l'hameçon. Qu'importe, je veux le mettre en chanson. On aime tout en ce qu'on aime, et le plus grand défaut lui-même devient presque de la beauté, quand il se nomme hérédité. Ne chante-t-on pas dans sa race la laideur ainsi que la grâce, le merveilleux, le sans façon? Tout a sa place dans une chanson. Je veux que par ma fantaisie, tout entière ma Gaspésie, avec ses pêcheurs nonchalants, ses neiges, ses flots ruisselants, son âme dolente et joyeuse, ses varechs, sa côte venteuse, et ses relents de vieux poissons volent sur les ailes de ma chanson. Tendresse. Aujourd'hui, je ne puis vraiment faire autre chose que de t'aimer, ô mon pays. L'aigle se pose sur la rive, on entend rire les flots joyeux. Le vent secouait les ailes du navire, l'onde est resplendissante et la montagne y mire, sa lourde chevelure aux reflets somptueux. Sur les récifs fameux où la vague s'étue, il semble que la paix des ombres accentue la sauvage beauté qui charma mes yeux. Nulle part ici-bas il n'ira de plus belle, et les voiles ployant sous l'air qui les appelle, comme de grands oiseaux palpitent sous les cieux. Le lointain vibre, au loin des falaises sereines, le calme emplit les nids farouches, les sirènes éblouissent le soir de leurs chants amoureux. La brise pour mon front a de chaudes caresses, je sens grandir en moi de lointaines tendresses. L'amour de mon pays chante en mon cœur heureux. Le rocher percé. Regarde, le soleil au déclin captivant retombe sur la mer brillante de phosphore, et les caves des trois sœurs et le pic de l'aurore ont des cheveux de feu que fouette le vent. Le soir vient, dans le large au silence émouvant, parfois une furtive voile flotte encore, comme un grand papillon que la nuit fait éclore, et qui, sur le flot noir, vient se poser souvent. La vague, lentement, chante sa mélodie. Le ciel semble crouler dans un rouge incendie. Notre cœur
éblouis, se fond dans la beauté. Les mouettes, lueurs blanches, volent ensemble. Et ce rocher perdu dans le couchant me semble la porte qui conduit à la sainte cité. Gaspésie, terre du silence. Sur les rochers, la brise folâtrement descend. Le flot léger se brise sur le cap brunissant. Un voilier se balance dans le large, incertain. Le magique silence chante dans le lointain. Les humbles maisonnettes, en leur manteau de paix, se découpent très net au pied des monts épais. L'horizon clair et rose, se transformant soudain, ressemble à quelques roses du céleste jardin. L'esquive d'un blanc nuage, aux mâts faits d'arc-en-ciel, s'en va pour un voyage entre les mers du ciel. Frêles et neigeuses troupes, aux rythmiques élans, dans l'air s'élance un groupe de nobles goélands. Leur cœur blanc où sans cesse le jour vient rayonner et plonger dans l'ivresse de monter, de planer. Leurs grandes ailes pâles au vol silencieux sont comme les pétales d'un lys mystérieux, d'une fleur ingénue échappée au guéret qu'une main inconnue sur l'onde effeuillerait. Terre silencieuse, ô belle Gaspésie, par le pouvoir divin entre toutes choisies, pour être fier, pour être un sol de beauté, pour éveiller en nous l'instinct d'éternité. Que de fois, sur les bords de tes sublimes grèves, le soir, j'ai promené mes tourments et mes rêves. Rien ne me répondait que la voix de tes flots. La lune enveloppait de pourpre les îlots. Les nuages légers passaient comme une flotte que l'ange de la nuit adroitement pilote. Et le rêve parlait à mon esprit charmé, comme une mère parle à l'enfant bien-aimé. Mais hélas, ici-bas, tout mu se transforme. Le mont change d'aspect, le roc change de forme. Ô terre du silence, un jour tu deviendras la terre des cités, des bruits et des contrats. Le progrès inlassable a des jambes d'Hercule. Devant lui la timide et douce paix recule. Plus l'homme est mercantile et moins il est pensif. Nul n'interrogera les échos du récif. De tes monts radieux, les forêts dépouillées verront leur chair meurtrie et leur gloire souillée. Les fleurs du rêve en tes jardins se faneront. Les goélands, vaincus, de tes rives fuiront. Adieu le vol réjouissant des goélettes. Adieu l'intincelant coup d'ailes des mouettes. Adieu les bégaiements, les chansons et les cris, les jeunes loups marins, au dos soyeux et gris. Adieu la voix plaintive et douce de l'outarde, qui, guidant ses petits, dans les ondes s'attarde. Adieu les soirs divins, les soirs silencieux, où dans ses bras la mer semble bercer les cieux. Sur ton ciel sans couleur et ta plaine embrumée, l'usine et ses engins cracheront la fumée. Les poètes en vain chercheront sur tes bords
les calmes qui jadis animaient leur transport. Tu seras devenu une terre opulente, où viendra se ruer la foule turbulente. Et, sur tes flots troublés, les oiseaux éperdus pleureront ton silence et ta beauté perdue. Dimanche, quand la cloche égrenait dans l'air ses notes pures, appelant pour prier leur maître, les humains, ils passaient, soulevant au choc de leur voiture, dans un nuage d'or le sable des chemins. Hommes du sol, pêcheurs, front pensif, cœur austère, bras faits pour la charrue ou pour le gouvernail, et les forts bûcherons, fils des bois solitaires, simples êtres grandis par l'auguste travail. Ils venaient tous, ceux de la grande solitude, les eaux des forêts, les eaux du flot vert. Ils venaient tous, le cœur plein de mansuétude, courbés devant l'autel et le front découvert. Les plus proches, à pied, se rendaient à l'église, formant groupe, causant sur un ton amical, assaillis par la foi qui nous idéalise et subjugués par le charme dominical. La mer chantait, frappant les falaises altières, la pointe des chouris et Saint-Anne-des-Monts. Le vent traînait partout des senteurs forestières, et des grèves montait l'odeur des goémons. C'était dans cette église basse et sans richesse, en un vieux banc marqué par la griffe du temps, qu'autrefois j'entendais pieusement la messe, près des calmes pêcheurs et des doux habitants. Qu'ils étaient suppliants, qu'humble était leur geste, qu'ils se faisaient petits dans le temple béni, et qui pourtant sondaient les mystères célestes, et dont les yeux profonds voyaient tant d'infini. D'un côté l'océan, de l'autre, les ravines, que cette messe avait de sombres gravités, et comme elle va droit vers leur splendeur divine, la prière qu'on fait devant l'immensité. Je me souviens de ta grandeur, calme dimanche, du silence que, seul, le flot grave interrompt, du vieillard qui courbait sa belle tête blanche, et du rayon d'azur qui tombait sur son front. Ceux dont les larges mains creusent la bonne terre, et qui font reculer les eaux au bois tapis, demandaient au Seigneur que leur chant solitaire soit bientôt débordant d'innombrables épis. Ceux qui pêchent, ou sans cesse aux noires vagues, qui labourent la mer où s'usent les galets, et louvoient dans les soirs sans lune et les nuits vagues, voulaient que le poisson alourdît leur filet. Les vaillants bûcherons, les dompteurs du vieux chêne, ceux qui sentent toujours l'ombre et la nuit sur eux, priaient pour que le dur travail qui les enchaîne soit moins rude et l'hiver un peu moins rigoureux. Les uns rêvaient de larges brises enflant les voiles, de pêche ruisselante au sein du flot mouvant, les autres, de grands blés chantant sous les étoiles, leurs prières montaient sur les ailes du vent. Par l'immense portique entrouvert sur la plaine, le jour entrait à flot, éblouissant et clair, tandis qu'on entendait, de la grève prochaine, qu'on entendait monter les sanglots de la mer.
jeune fille à l'église. Je la voyais parfois, radieuse et candide, la calme jeune fille aux longs cheveux châtains, qui portait dans ses yeux comme un reflet splendide les voiles qu'on voit poindre en l'or pur des matins. S'agenouillant, ravie, et les paupières closes, belle comme un vivant symbole de la foi, promenant sur un vieux chapelet ses doigts roses, elle assistait au Saint-Office avec émoi. Un peintre aurait fixé sa figure opaline, ainsi que la Joconde au sourire divin, avec son grand chapeau de pâle mousseline et son col ajouré dans le genre ancien. Parfois, une rougeur à son front, la dentelle, son fichu monté en grands coups oppressés. Sans doute un souvenir. De quoi rougissait-elle? Et quel beau vol d'amour traversait ses pensées? Sans doute, elle songeait quelque capitaine, un jeune homme au regard profond comme les flots, qui voguait tristement sur la vague lointaine, confiante à la nuit sa peine et ses sanglots. Des rêves qui devaient intéresser les anges palpitaient sous ses cils ombrageants et soyeux, et je voyais grandir en des flammes étranges la ferveur qui brillait dans le fond de ses yeux. Un reflet d'or jouait sur sa tête admirable, la prière agitait ses lèvres de corail, et son visage fin et pur était semblable au visage de saint sculpté dans un vitrail. Chant d'amour du jeune marin. Le vent chante dans le mât d'une. Vois-tu, là-bas, briller la lune au pur contour? La brise gonflera nos voiles, tes yeux seront mes étoiles. Ô mon amour, partons bien vite en ma nacelle. L'air est propice et long des belles pour naviguer. La vague doucement palpite et le flot berceur nous invite à louvoyer. Lorsque je te vois si jolie, au fond de mon âme éblouie, je suis jaloux de l'aube qui, sur toute chose, s'arrête, qui poudre de rose tes cheveux fous. Je suis jaloux du vent farouche qui, sur ta séduisante bouche, va se poser. Je suis jaloux du jour frivole qui, sans crier gare, te vole un doux baiser. Je prierai les brunes sirènes du flot, puissante souveraine, chantant en chœur, faire naître une tempête. Alors j'aurai ta chère tête contre mon cœur. Le vent chante dans le mât d'une. Vois-tu, là-bas, briller la lune au pur contour? La brise gonflera nos voiles, et tes yeux seront mes étoiles. Pour mon amour. Le vieux marin. Jadis, jeune homme au cœur rempli d'enchantement, sous le ciel transparent comme un voile de soie, à l'heure où la sirène en ses charmes ondoie, il voguait sur sa barque au fier équipement. Il aimait les grands vents, le vaste bercement du flot capricieux qui chante et qui rougeoie, et son âme éprouvait une divine joie à naviguer la nuit sous un clair firmament. Maintenant, il n'est plus qu'un vieux sans espérance. Son beau front est marqué du sceau de la souffrance. À ses lèvres, le vent du large semble amer. Et, tandis que, filant vers des aubes nouvelles, passent à l'horizon les blanches caravelles. Il regarde tomber le soleil dans la mer.
maison, transi sous le brouillard du soir aux mornes teintes, harcelé par le froid et par l'intempérie, le pêcheur, revenant sur le flot en furie, cherche des yeux la côte aux lumières éteintes. Sur les rochers à pic courent de longues plaintes, la mer bat la chaloupe avec sauvagerie. Il tremble, dans le vent sa main endolorie, saisit mal le cordage aux humides empreintes. Hélas, le vent du large a brisé son filet, et dans le flot troublé du sable ruisselait. La pêche est nulle. Au loin, la nuit sinistre rampe. Mais sous le rude froc, son cœur bat follement, car il voit, dans les plis du noir escarpement, sa maison où l'épouse a rallumé la lampe. Le repas. Il paraît sur le seuil le pêcheur musculeux, son front est ruisselant d'écailles argentées. Ses épaisses mains sont comme tachetées de saumure et d'embrun laissés par les flots bleus. Voici donc encore chez lui, qu'il est heureux. La joie éclate en ses prunelles veloutées. Dès le seuil, oubliant les vagues redoutées, vers les doigts de l'épouse il tend ses doigts calleux. Tout près, au bas du cap, hurle la mer démente, et le vent, comme un loup qu'on traque, se lamente. Il fait brun, sur les flots le soir blafard. L'homme se met à table avec un œil d'envie, cependant que la femme, empressée et ravie, apporte dans un plat la morue et le lard. Crépuscule. D'un côté c'est la mer, de l'autre la colline. Des monts puissants, ornés de contours argentés, de forêts où circule une brise saline, et des foins mûrissants près des flots tourmentés. Dans les ravins herbeux de blancs moutons vont paître, la cloche des troupeaux teinte dans le ciel clair. C'est la simple douceur d'un village champêtre, avec les horizons infinis de la mer. L'air est grand et fouette âprement le visage. La rive retentit du chant des goélands. Cependant qu'enfouis au sein du paysage, les coqs lancent partout leurs cris rauques et lents. La brunante descend. Sous la nuit enflammée, un jeune matelot égrène sa chanson. Et la brise soufflant sur la plaine embaumée mêle à l'odeur des champs la senteur du poisson. Une voile qui fuit au large, solennelle, sombre dans le lointain paisible et rougissant. Tout est calme. Un canard ballonne de son aile, une barque languit dans le soir grandissant. Pêcheur, lentement, d'un bras robuste et leste, relevant son filet entre l'onde et l'azur, semble quelque ouvrier d'une mine céleste qui, sur la mer d'argent, roule des flots d'or pur. Nuit en mer, douceur du soir calmé qui tombe sur les flots, immense apaisement de la brise et des ondes, charme mystérieux sortant des eaux fécondes,
qui versent la joie au cœur des matelots. Ils rêvent dans leur barque, à l'ombre des îlots. Des troupes de huards défilent, vagabondent. La nuit qui rampe étouffe en ses ombres profondes, au loin. Toute lueur des terrestres falots. Le ciel est d'or éteint et l'onde est comme morte. Le paisible horizon du sol ne leur apporte nul écho de clocher, nul murmure, nul bruit. La grande immensité les sépare de terre, et, seuls dans cette nuit pesante de mystère, ils écoutent chanter les noirs, roi biscuit. En hiver, tandis que le vent sur leur toit s'abat hurlant et que parfois les neiges en vagues s'élèvent, fumant leur pipe au coin du feu, ils songent au large, au ciel bleu, le flot fait les hommes qui rêvent. Et quand la nuit se redescend, cette foi qu'ils ont dans le sang s'éveille et leurs lèvres supplient le vieux crucifix de bois dur qui trône dignement au mur. Le flot fait les hommes qui prient. Ces hommes qui n'ont jamais peur, qui bravent la mer en fureur, et que toujours les flots enchantent. Ces hommes, pauvres et contents, l'hiver chante par tous les temps. Le flot fait les hommes qui chantent. Comme l'homme du sol abandonne ses champs, quand la neige s'étend au fond des sapinières, les laboureurs des flots regagnent leurs chaumières, les yeux pleins de reflets d'aube et de couchant. Quand l'hiver en furie assaille les penchants, et que les monts secouent leurs neigeuses crinières, les pêcheurs attendant les brises printanières emplissent leurs maisons de rire et de chants. Ô vous tous qui dormez dans vos tombes lointaines, vieux loups de mer, pêcheurs, marins et capitaines, ô vous, leurs pauvres, vous, leurs rustiques aïeux, quand vous seriez fiers de les voir et d'apprendre qu'au printemps, les flots bleus sont vifs à les reprendre et qu'ils sont demeurés simples, forts et joyeux. Le vieux fumeur, coiffé d'un lourd chapeau dont le bord forme bec, le visage cuivré, marchant comme un homme ivre, comme marchent tous ceux que la pêche fait vivre, et les habits couverts de sel et de varech, il revient, en portant dans un linge bien sec, en retour du poisson que tout l'automne il livre, un énorme paquet de tabac à la livre, que pour lui les marchands jettent à Québec. Tu peux venir, hiver, au roi de la tempête. Il porte sous son bras de quoi te faire fête. Des éclairs de plaisir passent dans ses yeux bleus. Il évoque les calmes jours auprès de l'âtre, et l'odeur du tabac et la pipe de plâtre, qui trônent dans la paix des soirs silencieux. Berceuse gaspésienne, le
Le ciel est noir, la mer mauvaise hurle là-bas, sur la falaise. Dans votre berre, mes bien-aimés, dormez, dormez. Comme ce soir, la mer méchante grondait dans le brumeux lointain. Quand, brave et l'âme confiante, il s'embarqua de grand matin. Cet homme qui fut votre père, dont je disais le nom tout bas, et qu'encore malgré tout j'espère, hélas, hélas, ne revint pas. Le ciel est noir, la mer mauvaise hurle là-bas, sur la falaise. Dans votre berre, mes bien-aimés, dormez, dormez. Je ne l'ai pas vu reparaître à notre seuil, et mon souci est de me dire, un jour peut-être, au large ils s'en iront aussi. Ah, je vois déjà les tempêtes, les vents qui vous assailleront. Serez-vous donc, ô chères têtes, ce que les flots engloutiront? Le ciel est noir, la mer mauvaise hurle là-bas sur la falaise. Dans votre berre, mes bien-aimés, dormez, dormez. Maintenant, de ma tombe profonde, mon œil sur vous se posera, ma main vous guidera sur l'onde, et vers le port vous mènera. Vos nuits seront blanches d'étoiles, et vous, mes fils, ou mes enfants, la brise gonflera vos voiles, et vous reviendrez, triomphant. Le ciel est noir, la mer mauvaise hurle là-bas, sur la falaise. Dans votre berre, mes bien-aimés, dormez, dormez. La maison hospitalière, basse et solide, au pied des monts échevelés, la maison du colon gaspésien repose, à demi perceptible au sein du brouillard rose que le soir agitait sur les capes dentelées, jusque sur les récifs et par le flot modelé. Sur la mer et les champs, sa lumière se pose, sa lampe éclaire au loin la plaine grandiose, comme un phare allumé sur la vague des blés. Passant, si le hasard t'y conduit à cette heure, sache que dans cette humble et tranquille demeure sont des draps blancs où nul encore n'a dormi. Pour toi l'on sortira ces trésors de l'armoire, on t'offrira gaiement à manger et à boire, et tu seras reçu, crois-moi, comme un ami. Paysage d'automne. C'est l'automne. Un brouillard recouvre toute chose. Une exquise mollesse envahit les ravins. Et la terre, comblée en ses trésors divins, semble une veuve en robe rose. Sous des ressorts secrets on voit partout errer les feuilles que bientôt la grande mer emporte. Et le vent qui, le soir, vient forcer chaque porte, ne sait s'il doit rire ou pleurer. On dirait qu'une main invisible déroule des ouates, des fuseaux long fil argenté, et partout, sur la grève, en bond précipité, court de blanc duvet de poule. Dans les bois dénudés perce le ciel très pur. Les bois sont ouvragés d'orientes fontaines, de clarté, tout dessin aux formes incertaines, et d'étranges fleuves d'azur. Le jardin est parsemé de feuilles violettes,
laisse voir ses navets cuivrés, ses choux soyeux, et l'on y voit jouer, parfois, vif et peureux, des goélands et des mouettes. La ferme. Ici, nous n'avons plus devant les yeux la mer. La mer immense avec ses quais, ses goélettes, ses lourds vaisseaux et ses légères silhouettes qui tremblent dans le jour éblouissant et clair. Du côté des forêts, en gagnant la montagne, où s'étalent au pied des sommets les vallons, entre les champs garnis d'épis soyeux et blonds, nous voici parvenus à la chaude campagne. Plus rien de cet air frais soufflant sur les récifs. Ici, c'est la douceur odorante des plaines, des buissons reverdis, des vivantes haleines et des jardins rieurs sous les chênes massifs. Au détour du sentier, voici la ferme antique, ayant la gravité pieuse d'un couvent. Son seuil usé, sa porte ouverte dans le vent, annonce la demeure accueillante et rustique. Près d'elle est un buisson de rosiers épineux, où scintillent des vols légers de libellules. La demeure repose, et le soleil qui brûle esquisse sur ses murs des dessins lumineux. Le four à pain au fond d'une cour solitaire disparaît sous un mur de lierre et de buis. Dans l'herbe, une margelle annonce le vieux puits. Une haleine de feu s'élève de la terre. Sur un banc de bois brut, tombant de vétusté, à l'ombre d'un sapin qui du vent le protège, un vieillard dont le front est blanc comme la neige, au soleil de midi chauve son dos voûté. La brise, au sein des feuilles, mollement s'apaise. Où sont, dit le vieillard, nos pauvres matelots? Il songe à ses deux fils qui s'en vont sur les flots et qui se sont donnés à la vague mauvaise. Tandis que le soleil joue et brille dans l'air, lui, le vieux laboureur dont le sol fut la vie, levant les yeux au ciel, humblement le supplie de ramener au port les hommes de la mer. Le prêtre colon, prêtre et soldat du sol, apôtre surhumain, broyant dans la forêt les troncs à rude écorce, le cœur brûlé d'ardeur, les bras bouillants de force, au pied des hauts sommets il ouvrit le chemin. Tel un géant antique à l'âge des reins, sa soutane enroulée autour du large torse, avec les bûcherons dans la glèbre torse. De l'aube au soir, il fit les plaines de demain. Et plus tard, devenu vieux et courbé par l'âge, heureux, il admirait le modeste village et les champs où le seigle pied mûrissait, tandis que souriait la colline embaumée et que des toits montaient le soir, humble fumée. Le prêtre, à Dieu, tout bas les bénissait.